I wouldn't like to be a butcher. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. I will still be sleeping. Fydda i dal i gysgu. Fydda i dal i gysgu. Fydda i dal i gysgu. I always wear striped socks, even in the office. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Cader Idris is the highest mountain. Cader Idris ydy'r mynydd ucha. Cader Idris ydy'r mynydd ucha. Cader Idris ydy'r mynydd ucha. How blind is Mr. Magoo? Is he completely blind? No. Pa mor ddall ydy Mister Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mister Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mister Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. I was born in the 90s but I don't know why. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. The vehicle tax has run out. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Mae treth y car wedi rhedeg allan. I've been paid. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Don't be late. Peidiwch â bod yn hwyr. Peidiwch bod yn hwyr. Peidiwch â bod yn hwyr. Peidiwch bod yn hwyr. Peidiwch â bod yn hwyr. Peidiwch bod yn hwyr. Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Max has changed a lot since he died. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Did you tell them? Yes. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Put the money in the box. Rhowch y pres yn y bocs. Rhowch y pres yn y bocs. Rhowch y pres yn y bocs. Is the surgeon wearing his gloves? Yes. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. They won't shoot. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Can the size of the helicopter be a problem? Yes. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. In 3 days, the bird will have left the nest. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Is she crying? No, she is just laughing. Ydy hi'n crio? Nacdi, chwerthin mae hi. Ydy hi'n crio? Nacdi, chwerthin mae hi. Ydy hi'n crio? Nacdi, chwerthin mae hi. Were they caught? No, they were very lucky. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Are they the ones who will be singing? No. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. This room is bigger than the other. Mae'r stafell yma yn fwy na'r llall. Mae'r stafell yma yn fwy na'r llall. Mae'r stafell yma yn fwy na'r llall. Why don't you phone 'em to explain? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? We forgot to thank her. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Everybody know that Sinatra had blue eyes. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Go home before it rains. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. How many times have you spoken to her since she died? Only once. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. They say that the winter will be warmer than the summer this year. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gnesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gnesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gnesach na'r ha eleni. It's miraculous that they are still alive. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. I wouldn't want you to fall. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. There is someone staring at me in the mirror, and I don't like that. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. I think that these dogs think that they are cats. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. I didn't see Mo. Weles i mo Mo. Weles i mo Mo. Weles i mo Mo. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala'n y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala'n y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala'n y stafell. I didn't cry, did I? Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. We are glad to hear that they have decided to leave the village. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. That's why what happened happened. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd.